We kuzinduka uyerera ugenda, nkabona igisagara cose urakimaze, nigikukurayo wewe? Aha nzohavura mvaho narongoye nk'abandi bagabo. Iri si ibara. Uzi ubanze wewe nyene witore ikosa, uhige unyereke ikintu wakuye mu kuyerera, hama uzoheze uzo unsaba umwanya. Nzohavure nkora iki nk'umuntu w'umugabo? Reka nigire, ndagaruka urabimbwira neza. Ahubwo ndabitoye nge ndamusabe andungikire ifoto atambaye, ndabe ko ayindungikiye. Ukabona arayirungitse, ndize aba yamaze kuwushinga usanzwe. Yarungitse. Wabonye ko avuze ko agomba yindungikiye? None ubibonye ko avuze ko agomba yindungikiye? Yaciye ambwira rero ngo nihigire sha ibyangombwa, pasiporo. Yambwiye ngo ndayihige, ngo mpige pasiporo, ngo kugira aje tuzoce dutera tugenda. Ariko ikibazo mfise, nta mahera mfise. None yakubwiye ngo wari wironderera? Urumva yambwiye ati ndayihige, ngo kugira nawe abone yuko ndabisizemo intege, katari ukumubesha, ndamukunda. Akwizere. Anyizere, abone yuko atari ububeshi noba ndiko ndamugirako. Ariko rero urumva ikibazo mfise, nta mahera mfise, nzoca ndabigira gute? Cyane kawe kwe nawe si kino ndakubwira wiyumvire kugera kure. Umugabo we nta mafaranga afise ubona akoresha mu buryo mutahe wiwe, ubura amahera kubera iki? Uri burya bu miliyoni, burya muzehe wawe, fatamwo 500 ugenda ucore pasiporo mu ndwi 2 bishitse. Noneho mbe indege kubera ngo 500, abona atari umugore uri mu nzu, kora igishoboka cose. Kwanza n'ikidashoboka gikora, ifata amafaranga y'umugabo wawe ugenda uyigure, azokugira icyo ryabo naze ndaguha umutwe. Natwe nanje kandi we mugenzi nizeye. Genda ubwire umugabo wawe, urumva yuko ukeneye kuja kwirangurira wewe, pana ko ari wagenda uca umubwira ko yakwivye, si ibintu vyumvikana. Haya agashakoshi, ugaruke ngaho kumindura ati baranyivye. Ja ngaho. Hewe kora. Uramfise gusa uja hanze ujahe akadolari kamwe kazunguka ngaha kanshikiye, nje naguhaye imitwe, nje nakurindishije kandi guhaje, ntutinye gushika urinde kugiye. Uzi ko ari wa mugenzi mfise, kandi nyene ndabigize uko nta nuko yona kema. Ereka nanje kirya cana ndagikunda, uzi uko kiteye. Raba ino foto candungikiye, uyu azonanyica. Reka ndakubwire, agufitiye amafaranga, afise imiduga. Ubura akandi kantu yambwiye ko n'indege agira yigure. Bankiranye nicaye ngaha hewe. Aha jewe mba numva ntari jewe, basi haragera umwanya nkababugira uko kugira numvirize ko ndiho. Ko ndagwa gusara nyesha, umugabo wakwakira gute? Je burira simenya ko bwije, buraca simenya ko bwakesha. Aha turavugana saa 5, saa 6, saa ore sanga z'ijoro, saa 9 zikagera tuci ncicaye ngaha mu ntebe. Saa 8 z'ijoro, hama wa mugabo wawe imzi afuha ukuri hamwe? Jewe urya ubu jewe bakimvugana araza nkamugurura. Iro ni mu diaspora w'amahera sha, rekana n'abajya barya bazunguruka ngaha muri iki gisagara. Twarasa umushyitsi, ndamuhoraga umushyitsi. Yego, mumeze neza? Chérie, ni sawa? Muraho mukomeye? Turakomeye. Reka tukuve hejuru yewe. Oya, nta kibazo, nimwicarire. None chéri, ko numva shonje kandi nshaka gusubira ku kazi ngacerewe, vyahiye? Bivyo bivunivuni vy'amaboko byawe bikuriko bimaze iki? Ntiwogenda ukari ku gacumbo karya? Abandi barafise abagabo bategurira kweri. Eh, uko niko bimeze? Erega hano nta mukozi wahashize. Uwopfa kukubona uko ngana yogira ngo hariho ico umaze wewe. Ariko mana, wewe wavunikiye ubusa ngo uri kurema ikigabo nk'iki, ugishirako ibivunivuni vy'amaboko atakamaro bimaze. Sha, n'Imana irambabaza kweri yaremye umuntu nkawe. Umviriza nkubwire, hano nta mukozi wahashize, kandi je sindi umukozi wawe, ivyo ubimenye. Nutagenda ucumbe ngurye, ibyo birakuraba nuko waje utintiriwe. Ahagaba mugore we, urabona kweri yuko kwije neza? Amajambo nkayo uyambwiye uyakuye mu mutima? Aha je ntuzi yuko nokwegereza iyo mana yawe uriko uravuga, kubahuka kumbwira amajambo nkayo kweri? Oya, nukuri hore, nukuri mwicane, nukuri hari abantu ntashobora kugwibana. Mubabarire, nukuri mubabarire, nukuri. Sha. Tsindisha ishavu, tsindisha ishavu. Watoye umushitsi abo mba ivyo vyose umengo ni ivy'akayabo. Ewe, arashobora gufata gutya umugabo wawe uri umuntu afise ubwenge. Alexandre, gukwereka ikintu, ndakwereka ikintu, ndagucisha ubwenge ntutazokongera gufata nkuko ariko aragufata ngo uri umukozi wiwe. Tugende, mperekeza. Urabona ko nakubariye aka ni ukuvuga ukanyoye, ujya mugabo wawe azasigara ameze nk'irobo, uravyumva? Tora uce utongera uvuge amajambo yose ushaka. Uyu ni umuti ndaguhaye, itabi, urumogi, ndetse umutabi urabona, urabona yituza kiba kibi. Ah, ushaka umugabo wawe umuganza agomba agufata nk'igikoropero? Ndabishaka, ariko nabyo bitari kugira inyica. Tongera rero amajambo. Ewa, biraza shamutse gutega kurangora. Wowe umva, vuga ati umugabo wanje, vuga, vuga. Umva, ndakwega. Uvuga ati umugabo wanje ngiye kumuganza, tongera. Nakwega. Umugabo wanje ngiye kumuganza. Nzomusuzugura atekereza. Nzomusuzugura atekereza. Mugabo irababaza. Niko hari irya mbere wumva gute mu mutwe? Numva umengo wibereye mw'ijuru, muri paradisi. Uyu ni umuti. Uhora bimenyereye. Yasubira wuko aka nakazaniye wowe gusa, uza gutaha ubona umengo muhira ni nko mw'ijuru. Ubu gizoca kibirofu. Igugu irobo kwese uri kwese gusa. Mbega urazi yuko ejo hose nagumye ndamuganiriza, ndamubwira ati birashushe, ngombanze, nawe aguma ku murongo umwanya wose, aba ari ku murongo. Arakwiteguriye. Reka nikora yumvise kuri come from diaspora wa neza. N'ubu uramubona, n'ubu ngubu ari ku murongo. Nari namubwiye ati iyi saha Inoti nyene, turaziriye n'ukuri. iyi saha nyene nta dekone. Urazi rero tugeze muri episode ya gatanu, reka tumufone rero. Nawe mani yajeje no kwitaba. Utera ugira ku ngingo, ntucenge. Kuramo iryo jwi ryawe. Allo. Bisous, bisous. Mwah. Bisous. Mwah. Meze fresh. Yewe, nagomba ndakubwira agakuru keza. Ubu tuvugana neza na neza, indege irashikanye i Bujumbura, ashitse amahoro. Wewe rero ngomba nce nkota umuduga nzowumarana desimene ngaha Gitega, tuzokwirirwa turarya umunyenga dufurahe. Imuyinga kubera umugabo. Nawe urabizi chéri, ntivyokunda kuko Igitega ni hatoya. Nta kibazo, tuzoshaka tuje Imuyinga canke Ngozi, uzoca umusaba uruhusha urabe ibintu muhenda, mugabo we tugende turye ikirori, tumanuke n'i Bujumbura kuri Tanganyika, twoge mu ma piscine. Mbe urazi koga muri piscine? Leta rikomeye ntacunanira kuko ivyo ntazi wobinyiza. Ntabyo wigeze ujamo, nzokwigisha. Hari ububoro ujako naho uriko utigera wibira, urumva uguma nyene, urya umunyenga. Nzokwigisha we, asha, nzona guterura iyo, ahubwo ninakubona ho ndagusimbira ko ndaguhinyanyure, emwe ndakudundadunze neza fresh. Yawa bisous, mwa wewe tegure. Sawa sawa. Good rero, mu mwanya rero zange wazisizeko. Thanks. Hello? Allô? Yes, ni sawa. Yo man, ari umuntu agize isanganya. Twaronde muri telefone yiwe tubona zino nimero, waba umuzi? Sha, mu by'ukuri aragize isanganya rikomeye cyane cyane gose vraiment. Utuguru turavunitsemo kubiri. Ngo iki? Aragize agisida? Hakenewe amafaranga yo kumutwara kugira bacamugirira opération circulaire man. Abantu bose umva ibitaro baguma banga kumwakira. Hakenewe amafaranga menshi cyane, ni nk'imiliyoni 12 canke 12 nayoronka basi, nubwo woronka 10 ni sawa, bamugirire opération circulaire. Miliyoni 10 yo? Na opération automatique. Sawa sawa, tuzurungika kuri izi nimero nyene. N'uyu nyene. Reka nce nagufotora n'amafoto uraza kumubona. Sawa. Mana yanje, sawa sawa sawa, reka ndabe ingene bigenda. Sawa. I finish my job. Ziraheze. I finish my work jewe. Yaraba arantelefone. Bitashe. Allô? Oui, ça va, ni bon kweli, meze neza. Je nibereye mu... Eh? Ah bon? Uri he none? Sawa, reka nze, reka nze, reka nze. Ndumva n'ikibazo, reka nze, guma ngaho mfate imoto. Ntuhave, ntuhave. Pole sana. Kagende. Ambwiye ngo arankeneye unyene, ngo agize ingorane ikeneye amahera menshi. Genda genda mukwitaho sha, umushushe umushushe. Mu mwanya muguye muri abantu kashi zanyu azoba yarungiye. Poa bro, poa. Man. Umushushe amafaranga. Oyo. Oyo. Sigaye ndi umuzungu, sigaye ndi pataro. Bakibimbwira gusa numvise umutima umvuyemo, mbona yuko wamfasha gukemura icyo kibazo ariko ari wewe. Kumbwira yuko yagize agisida bagiye kumwopera. Kandi jewe rero amafaranga bansavye aha mu nzu arahari, ariko nagize ubwoba bwo kuyatora ntoza umutwe. Amafaranga mu nzu ariho? Arahari. Ashikize miliyoni 10 bakubariye? Arahari. Je umugabo wanje yambwiye yuko arayo azoshira umuntu, ariko nagize ubwoba. Nenda kubaza, jya muhungu uramukunda kweri? Kuri kurafite inanda, tora amafaranga ugende urukora ubuzima bw'uwukunda. Ndabizi ko afise amafaranga menshi. Barya mugabo ntabwo bazana amafaranga yabo cash, baba bafise amasheke. Ni ukuvuga rero ntashobora kuja kuri banki uno mwanya ngo atonde umuntu agomba apfe. Tanga ayo mafaranga, azoyagusubiza, ahubwo ukoresha umwanya saa y'umuguranya azoyaguha. Kweki mwebwe mufite inama? Shati ndaza azoyampa. Reka tugende, reka nje ngenda ndayatore, ndayamurungikire, ariko numva ubwoba. Ubwoba burimo n'ibintu byawe birimo Imana. Kubera iki bushitse none amafaranga uyafise mu nzu, pasiporo yawe ipfa gusa? Tora amafaranga umureke hama mwigire. Timba. Ewe, ku bisanzwe umpanuye nk'umuntu w'umugenzi nyene. Reka ngende ndayatore, kora hawe umugenzi w'ukuri. Mani nayo mani, reka ubwo namubaze ka. Mubaze, mbona umenga ntayariyo. Allô? Allô? Mani, uyu mugwayi wawe mana ya maguru mani. Kila ningoga bayagira circulation. Bagira opération circulation. Sawa sawa. Iminota 5 nirenge mani, ambulance iringana, ambulance wumva. Ambulance iringana, ariko ndamufasha gusa nko kumufasha gusa. Cyangwa ureke yifire ngaha. Sawa. Kumarira kiguma ciriza kirekuza ibitama. Mwakoze, dukora umuti anyabutse. Ariyo si message nakantu gasonya ngo turero. Yesu we mani, raba ubwo busa buhereza ndabe ko ariko ntaravye na warayi. Walai. Bebe, wowe ico kibabiro kiko kirazana ibintu vya bla bla. Twe dutwara menshi mani, wowe utwara makeya cyane 10%. Umviriza, je mwe muri umuryango umwe, je ntwara 5 namwe mutwara 5. Wowe uruzuye mu mutwe, wewe uruzuye, wewe urakomereza mu mutwe, urakomeye, uriyumviye. Je ntwara 5 namwe 5. Mani, no kugema ingumu yo mu nda mani, ibisogisogi byose nkabishira hasi. Urakubitwa ugaramye uvuga ngo ijuru riri hasi. Mani, yumvire mani, turamuha indaro, turamuha indaro, tukamugaburira, tukamwambika everything bro. Urazi kana wawe utuba muri toilette. Ibyo murabingira mugana, je ndabafasha nejo sindabafasha izindi di. Mani, umviriza rero ndakubwire mani, utwara 10% kandi aho nahejeje. Aya nta by'amadi. Mani, siba. Ah, basi banze mundindire gato. Mani, ugomba nagukurayo kotsa mani. Gatoya. Mani, kibono ni kibono. Nashima zama umukuri kw'Imana b'i Babiloni. Ubu rero ndagarutse, dusubiremo neza. Mani, zana amafaranga mani, wana natanu mani tuguha mani. Oyumviriza mani, nta bintu by'uburofa ngaho. Ah. Nta by'uburofa. Ah, ni ivy'ibirofa vy'ibiki mani? Je no gutabira mani. Harimo ibyo gutabirana ngaho. Yeah, je no gutabira mani. Mu byase hapfa umuntu. Ih. Mani, Umviriza, banze wumvirize. Deux, trois, mutuvuga yuko je mutama miliyoni 5. Mani, nani ndaguha. Désolé, le numéro que vous avez composé n'est pas correct. Veuillez vérifier et réessayer encore. Muradutunga, inomero mwahamagaye siyo. Subire murabe neza, muheze mwongere muhamagare. Sorry, the number you have dialed is not correct. Please check it and try your call again. Mana yanje, haheze amasaha 2 ndungitse amafaranga, ariko nandi mu telefone azi ndamutora. Habaye iki? Niwe yajimije telefone? Canke yapfuye. Mana, ibi bintu je ntabyo ndiko ndatahura. Habaye iki ko ntariko ndamutora? Ntikiye ko bataye umutwe. Chéri, batwivye. Chéri. Batwivye nako utabyumva. Batwivye iki? Chéri, za miliyoni zose bazitwaye. Ubu rero mu mafaranga yose yari hajya batwaye miliyoni 10, basigaza miliyoni 2. None je nayatwaye. Mbe uwo musuma yotora imiliyoni 10 agasigaza 2, yoba ari umusuma nyabaki? Je urabona ko nokwiyiba? Noza kuyiba jewe? Ubu rugira uvuga ko ndi umusuma. Umviriza, nagomba kubwira ijambo rimwe. Ayo mafaranga ubona ko ataboneka, mumure kabiri nsanga wagiye. Atari uko Ne nogenda nja hehe? Atari uko kimba bibaza yuko imbuga mpora nkatisha inyama itakihari, uraguma ngaha. Ndakubwiye mpumure nsanga wagiye. Injahe? Ne nojahe? Ah, ntufise aho uja? Sawa, nindira gatoya. Muravuga kimwe, murampa cyangwa ntimumpa? Ntayo tuguha. Mani, nayo tugura i Babiloni, mani. Je ntimuzi yuko je ngaha je nobamerera nabi je? Wewe Yesu we. Ngo kuba mwe.